Pertanyaan pertama dari tim Big Boss. Kepada nomor punggung 88, Ajeng. Tenang e, tenang. Tenang, tenang, tenang. Au, jang suara boleh. Kita ta. Gol. 1-0. Pemenang pertama dari Wates Tambakti, pemain nomor punggung 99, Stefan. Gol. Tenang, tenang, tenang. Penonton diharapkan tenang. Tidak gol. Indonesia 1-0. Pemenang kedua dari Big Boss, Ari, nomor punggung 68. Penonton diharapkan tenang. Salto. Salto. Dan apabila Chelsea tidak berhasil memasukkan bola, maka Big Boss keluar sebagai pemenang. Penonton diharapkan tenang. Jang ragu-ragu kamu salto. Satu.